Arloso ajoine pen mata cepasung ara tritiko ho, pirte along Arloso dopik lang. Mirjalin terang pidetle Arloso kalimatiko, hetko laheile nankta. Kamatake tengne bu populosita un etiko. Mirjalin ajoine pen nangkai cepa henoritiko. Arloso ke bangbom dan bombo sita nangkai henotang lote cepa meji sumpik cik hoho. Kedam tanglo. Gone is gone, it's never come again, putang detlo matiko. Si oye puta un etiko. Arjesi nemek angden doverlo. Neke ahok afansi kamata matiko sita banki ahok kalidet jo. Ne ante ko ane ka chingon sita chingon nakloko jirpo. Examta tok dun tektelobo neke examta nankelelo yo. Mirjalin ajoine lohta chelang tektetiko. Lason ning jiri jirpo, tok dun tekon teko celango celang ampamenoi. Natlo esopo joysing ke antesarpi. Hang nonto Arloso cekakdak tangho aning cefa oilok jaho. Arloso ajoin pen exam henodak jimapi maho exam ta tebok hetlo. Chinine detlo sarbura pitong manjine. esopi mirjalinke parok afanle chopinang sarpi. Nang alinglo sarbura neke. Parok atum ke ahem arit tachelon muchot lapen abidita do. Lapen ke esopi akaita ringdok, ringnipen dolong po sarpi. Nejirpo rohit chuhan asopo afanle chopinang. Kete kreta do lapenke abidita do sarpi. Long leke joy do olang apot hemche kim afan long lepek chomnang. La pusi que me po sarbura. Hi guys, kosan lo video ke langmi melang nu lo. Lang misan pultante comments long hadi pachini tha. Apente ajak tumang ke video lang chotpo subscribe kita detik la sinal tum subscribe detha ilin penang chuni rilo. Kapak video saminang tum githek long ver jefan. Asi ilin pelan si inang chuni ri chotpo. Please subscribe detha nang tum pan chuni rilo.